So sa YouTube, sa Facebook, kung saan man ito i-post. So for today's video tayo maglalaro ng Mobile Legends sa Raspberry Pi. Go! Let's go! Ba't parang lungkot naman ang kanta? Biglang ganern. Senpai kudasai. Senpai. Ako. Rinig ba ako? Ring ba ako? Si Sunshin. Ayoko yan. Kaya ko yan eh. Puta! Akala ko agawan mo ako eh. Pakinggan nyo ko, pakinggan nyo ko para may guide. Pakinggan nyo ko. Test. Alpha is Your online. team is picking. Hindi. Hindi nyo ko pakinggan. Experience the euphony of suffering. Ina pag to natalo ah. Nasabi ko sa inyo. Payback. The enemy is picking. Sniper ready. Give me a target. Bahala kayo sa buhay nyo. Ayaw nyo ako pakinggan. Pag to natalo. Magkaalaman tayo dito. Baka napapansin nyo iba yung ano, iba yung setup sa edit. Iba yung itsura kasi sa tablet ako naglalaro. So, yun. I do what I want to do. Anak na. Panalo kaya to. Sana naman nanalo to. May the blood of my enemies flow from The my enemy spear. is picking. Ay. Let's make the whole world green and lively. Gago yung mic ko. Yan! Pakinggan mo ako pare. Puta. Ano yan? Wala lang pare. Pare ayusin mo pare ah. Pare ah. Sige. Anak ng pwede naman oh. Bago yung mic ko. Welcome to Mobile Legends. Okay, go. Saan tayo? Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Putang ina mo, All troops Dairut. deployed. Saan ka? Ina masyadong malaki. Why does the medicine say warranty? Ikaw muna dyan ah. Ikaw muna dyan, Golden. Hindi mo na kita samahan. Ding dong. Okay ng mic yan.
Puta. Sa akin may bigay yan. Patayan, patay. Gago ka, putang ina mo. Bubukor. Puta. Kinang inang core kasi yan ang bagal eh. Ang inang core yan, tangay. Has been slain. Backup. Ito, patayan oh. Suutin mo, core. Puta. An enemy has been slain. Huwag na. Farm na lang. Sige. Ito, patay ito. Ito, dito. I only have time for Ang lapal. Itim. Sorry, boy. Third. Gago, ayos red 3 ah. Puta. Ally has slain the turtle. Puta, sumugod mag-isa dun. Parang gago siya oh. Tangina, ang laki ng screen ko. Para akong ano dito. Nakamagnifying glass. Putang ina mo, manahimik ka. Slain an enemy. Putang ina, gago, patay ako. Patay yan. Launch attack. Patay ako. Have connection issues. Ay, ang laki ng screen ko. Ayup. is the will of the abyss. Ina, ang laki. Para akong sa TV, no? Gago, makukuha ko yata. My fan club. Gago, may sisi. Sisi yung putik. Lorin ko pala. Maya na kayo mag-flash. Do you think? Sorry, naglag pare. Kalma lang ah. Gago, top lane pare. Launch attack. Top lane nga muna ako. Destroy the turret. Tara dito. Gago ka. Tang ina mo, head first. Attack. Solo kill. Nice na. Gagong ganda nun. Nice one. Shutdown. Turtle pare. An enemy has been slain. Pare, turtle pare. Request backup. An ally has slain the turtle. Patayin natin yan. Huwag ka muna mag-ano. Huwag mo muna harasin. Killing spree. Solo kill. To victory. Patay na. Your team destroyed a turret. I only have time for handsome guys. Teka lang ah. I'm low on HP. I'll give you a Gago chance ka. to join my fan club. Ano ko sanay dito sa screen? Ang laki. Your team destroyed a turret. Ang inang sis. Launch attack.
Nahilo ako sa screen, ang laki. Putang ina ng screen to. This, and I will lead you to victory. Parang nakamagnifying glass. Push lang. Team destroyed a turret. Isa pa, kaya pa yun. Gago. Killing spree. Ally has been launched attack. Tulong guys. An enemy has been slain. Ayun, na-less niya. Double kill. Tara, turtle. Turtle, bye. Bye. Attack the turtle. Okay. An ally has slain the turtle. Why does the moon seem so warm to me? Launch attack. Understood. Sure, Dito may Hellcourt. there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. Mega kill. Solo kill. Gago, patay ako. Tang ina mo. Gago, nakakagulat. Puta na. Tang ina, laki kasi na screen ko eh. Unstoppable. Shut down. Your team destroyed Ayoko na nga a magsilina. turtle. Kill. Ayoko na magsilina. Ayoko na. Hindi kita maintindihan. Unstoppable. Your team destroyed a turret. Wala kasi, ang laki kasi na screen ko. Hindi ako sanay. This little lady is a weird copy of it. Your team destroyed Sanay ako sa maliit na screen. monster kill. Double kill. Destroyed a turret. Shut down. Tapusin. Attack. Pangat ng gameplay ko ngayon, pero ang bilis ng gameplay ngayon ah. Ay, sorry guys. Sorry chat. Tangina, ako lang yung ano. Silver Swan. Hayop na yan.